May sa kayo kadingag plano nga agpasyar iti summer capital of the Philippines. Ngam kurang kayo iti budget. Amon dagiti tips iti report ni PTV intern Arabella Sequera Uy. Nalatak ti Baguio City a paborito at turturungan dagiti turista gapu iti nalameg a klima ken dagiti agkakapintas a pagpasyaran. Ngem sakbay da nga agturong iti syudad, karaman kadagiti ipangpangruna dagiti turista ket ti budget iti panagpasyar. Sigun kadagiti agkakapamilya a nagpasyar iti Baguio City, Manipud, Manila, 20 da a nagpasyar iti syudad. Nasurok kumurang iti 3,000 ti gastos ti tunggal maysa. May 21 packs kami with the 2 families. 70 all in all. Sakyanan, galing pa kasi kami Manila. And then the accommodation for 3 days. Paset iti budget da ket mapmapan iti accommodations ken pasalubong. Ngimet Junel ken tata at turista, 10,000 ti gastos da. Yung budget namin is 10K for 3 days and 2 nights. Tapos, naghodal din kami. Agluglugan da iti jeep, tapno makainot da ken mapasyar da amin a tourist spot iti sentro ti syudad. Daytoy met ti makunati maysa a financial advisor kadagiti turista a kayat da iti agpasyar a mapnek da iti pagturungan da ken kadagiti agpasyar a limitado laeng dagiti lugar a pagturungan da. Depende doon sa tourist, either local tourist man siya or foreign tourist. It really depends on the budget. Bottom line is yung capacity niya, kung kaya ba niyang gumastos ng malaki for a good experience, no, or medyo tight din yung budget niya. Gapu iti daytoy ipadpada dagiti sumagmamanu a tour operators ti serbisyo da tapno maipaayan da iti dekalidad a serbisyo dagiti bisita. Mayroon po kaming iba't ibang travel packages na depende sa pangangailangan ng mga turista. Sa halagang 2,000 pesos, mararamdaman mo na ang klima sa Baguio. Para kadagiti agin inut, irekomendar dati budget-friendly group packages. Iti daytoy pamayan, makontrol ti gastos bayat a ma-enjoy ti panagpasyar iti syudad. Iti usto a plano, diskarte ken panakamu, mapasyar ti City of Pines. Kung ang gusto niya talaga is really quality na Baguio experience, I think kakailanganin niya ng mga at least 10,000 pesos. Itinaga ni Cyrone Villegas, Arabella Sequera Uy, para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas.